Hay algo en las noches que me encanta. Asomarme por la ventana a mirar el cielo, caminar para descubrir con mis propios ojos en qué fase se encuentra la luna, detener cualquier actividad laboral, escolar, pendientes, inclusive necesidades básicas. No, aún no quiero dormir. La cereza del pastel, escribir con una buena amiga. Pareciera que la noche aflora sentimientos, sensaciones, se derrumba nuestra decencia y podemos sentirnos orgullosamente ignorantes e incomprendidas de cosas mundanas. Mientras en nuestras casas las personas ya dormían en cama, tú y yo caminábamos de broma en broma hasta llegar ahí donde nos sentimos expuestas y vulnerables. ¿Por qué hacemos lo que hacemos? Las personas dicen algo, pero parece que actúan de otra forma. Era básicamente lo que nos cuestionábamos esa noche, pero lo que realmente molestaba era no poder estar con la persona con quien quisiéramos estar. Si yo expreso que quiero estar con alguien, actúo de la misma forma, pero no me haré responsable de cómo responda la otra persona, aunque sus acciones son confusas. Entonces me puse a pensar, si estamos 2 personas en un campamento y yo quiero encender una fogata, voy a sacar los cerillos. Y tal vez para mí eso ya es pauta para que la persona encienda los cerillos o no haga nada. Si no hace nada, para mí significa que no quiere nada, entonces ya no voy a insistir. Pero yo no sé qué está pasando en la cabeza de la otra persona, nunca lo sabré. Y si yo quiero encender esa fogata, puedo preguntarle, ¿quieres encender esa fogata conmigo? Quiero dejar de asumir las respuestas de las otras personas para dejar de responsabilizarlas de lograr lo que quiero. La otra persona es otro mundo y tengo que disfrutarla hasta donde yo pueda conocerla.